Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, liuhusi Komponente Navál, demite tan membru na'in-rua husi vida militár ba vida sivíl. Komandu foti desizaun ida-ne'e hafoin simu despaxu husi Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, iha segunda-feira, loron 1 fulan Setembru, tinan 2025. Kontra arguidu Subtenente Sebastião dos Reis da Costa, tanba viola regulamentu disiplinár militár, tuir artigu 4 númeru 2, kumpre ba lei, orden no regulamentu sira, maibé realidade Subtenente da Costa la kumpre ho di'ak, hodi halo adultériu ho nia subordinadu. Komandu konsidera Subtenente da Costa la leál ba nia superiór, tanba iha primeiru investigasaun, nia la onestu ba nia superiór, katak nia monu ba grumete Sónia ninia tentasaun. No Subtenente da Costa hatudu ezemplu aat, tanba nia rasik ema kaben-na'in ida, maibé trava fali relasaun ho nia subordinadu nia kaben. Aleinde ne'e, ho hahalok adultériu ida-ne'e, Subtenente da Costa hamonu imajen instituisaun F-FDTL iha públiku nia matan. No Subtenente Costa mós utiliza sala ninia responsabilidade hodi aseita ka hasai foto ho soldadu Sónia ho tentativa pornografia. Portantu, ho hahalok adultériu ida-ne'e, sira na'in-rua Subtenente Costa ho soldadu Sónia hamonu Komponente Navál nia dignidade iha públiku, bainhira sira aseita hasai foto la uza roupa iha kuartu laran. Nune'e, no faktu hirak-ne'e, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL utiliza ninia kompeténsia hapara Subtenente Costa husi instituisaun F-FDTL, Komponente Navál, separasaun de servisu. A partir data públika orden de servisu militár, iha loron ne'e kedas, sira na'in-rua Subtenente Costa ho soldadu Sónia halakon sira-nia funsaun tomak nu'udar militár iha Komponente Navál. Portantu, kazu adultériu ne'e akontese iha tinan kotuk, no sira na'in-rua halo relasaun ne'e hahú iha Austrália. Komandante Komponente Navál, Comodoro Higino das Neves, afirma, ohin sira hasai tan membru militár na'in-rua ne'e husi vida militár, tanba komete hahalok adultériu, bainhira bá tuir formasaun iha Austrália. Semana dada bandeira iha Komponente Navál, ami hasai Subtenente Costa ho grumete Sónia iha instituisaun F-FDTL iha Novembru tinan kotuk. Subtenente bá eskola iha Austrália. Depois, grumete Sónia sira mós tuir bá eskola iha Austrália. Entaun, sira iha Austrália, em vez de fokus eskola, sira estraga imajen forsa. Entaun, ho ida-ne'e, em vez de sira na'in-rua de'it mak hatene, sira grava iha HP. Entaun, kuandu mai iha ne'e, própriu grumete ninia la'en, derrepente haree HP, situasaun ida-ne'e mós. Entaun, agrava situasaun. Agrava situasaun, ninia la'en mai halo keixa. Entaun, ami hakarak investiga. Agora investiga, sira nega. Sira halo sala ona, maibé kontinua nega. Tropa la presiza ema bosok. Hanorin bosok-tein labele. Hanorin la presiza. Entaun sira nega, nia la'en rasik sorte. Nia ema ne'ebé respeita komandu. Mas se nia haree tiha foto, nia bá foti kilat nonook, entaun subtenente ohin loron laiha ona. Mas tanba de'it nia respeita liu komandante, nia dehan ha'u tenke informa ida-ne'e. Entaun nia mai hasoru ha'u, ha'u dehan, agora ita-nia hakarak saida? Se nia kontinua iha tropa, sira na'in-rua iha tropa, entaun ha'u tenke estraga sira. Situasaun ida-ne'e, la'ós ameasa ha'u, mas ha'u estuda fali akontesimentu sira ne'ebé uluk. Ke ami hasai primeiru tenente Jana, hasai major Isaias, ho primeiru sarjentu Setene. Entaun, iha ligasaun hanesan. Entaun, mak ami halo investigasaun. Ha'u bloke, ha'u dehan, oh, kalma, labele halo problema, fiar ha'u, ha'u sei rezolve ó-nia problema liuhusi dalan legál. Entaun, mak ami halo dalan legál, ha'u bolu tiha komandante, ofisiál justisa nian, primeiru tenente Mário, mai, ha'u hatete, loke investigasaun. Depois nia loke investigasaun. Kazu sira-ne'e nia rezultadu hatudu mai komandu katak la merese duni iha Forsas Armadas. Entaun maka ami prosesa tuir investigasaun ida-ne'e, tuir legalidade ne'ebé ami iha, haruka ba Kuartél-Jenerál, ba Jenerál Xefe, uza nia podér hodi bele halo desizaun. Primeira desizaun, ezoneradu, separasaun. Maibé mai ami fó ba sira na'in-rua, para tuir lei, sira halo reklamasaun se sira la puas. Entaun, sira la puas, ami estende. Ne'e ninia prosesu ne'e kleur, ami lori kuaze tinan ida mak fó remata. Ami estende, Jenerál Xefe mai, ami haruka nia deklarasaun ba fali Jenerál Xefe, hodi bele konsidera. Liuhusi sira-nia jurista konsidera, mai fali fó kbiit, fó kompeténsia ba Komandu Navál, estuda fila fali, revee fila fali kazu. Só ke ami kuandu loke nia reklamasaun ne'e, ami la hetan faktu foun ke justifika para kansela ninia separasaun. Ami la hetan ida-ne'e. Ami só hetan de'it maka esplika de'it sira na'in-rua ninia servisu komponente navál ne'e tuir ona kursu ida ne'ebé. Sira esplika de'it ida-ne'e, maibé la iha faktu foun ida ke kondenasaun, esklaresimentu ne'ebé ami halo ne'e la loos, ne'e ida-ne'e maka justifika, ne'e duni bele revee fila fali ami-nia kazu ne'e hodi bele la hasai ami husi forsa. La hetan ida-ne'e, kontinua submete, Jenerál Xefe aprova iha dia 1 de agosto. Dia 1 de agosto, haruka komandante komponente navál fó lei iha orden servisu. Mas tanba de'it loron agostu, ha'u haree katak loron importante liu ba 50 anos fali tiha. Entaun ha'u labele halo buat ida iha situasaun ida-ne'e, ke forsa hotu-hotu kontente para bele hala'o atividade. Entaun ha'u estende até depois ohin, dia 1 de setembro. Halo fó sai despaxu ida-ne'e iha orden servisu, hodi hatete sira-nia masa. Ne'e mak ohin jornalista sira, sira-nia devér atu halo saida, kontra artigu ida-ne'e. I depois nia halo ida ne'ebé maka kontra artigu ida-ne'e. Ohin hotu-hotu klaru kedas, esplika iha orden servisu. Sira hatene ona. I ida-ne'e jenerál fó hatene hanoin ba ami, katak sei bele kopia ba lei terrestre, ba lei Forsa Aérea, ba lei Forsa Apoiu Jerál, ba lei Kuartél Jenerál. Para hotu-hotu hatene katak hahalok ida-ne'e primeira i última i nunka akontese. Tanba estraga imajen forsa nian, mas liuliu soran forsa. Para depois aban-bainrua bele iha konflitu internál, hamosu krize boot iha instituisaun. Ne'e mak evita. Signifika, hahú ohin ba oin ne'e sira na'in-rua la'ós ona membru Forsa Armada kompletu. A partir ohin la'o, dia 1 de setembro 2025, nia funsaun hanesan militár la iha. Oinsá ho, totál. Oinsá ho ekipamentus militár sira ne'ebé sira iha, liuliu atributu sira. Komandu mós sei foti hotu? Ohin loloos sira forma iha ne'e para mai entrega nia atributu. Mas sira na'in-rua lakohi koopera, lei fó dalan ba ami katak mezmu sira la prezensa mós, lei iha orden servisu, maka automatikamente sira la forsa. Entaun, unidade polísia, polísia unidade, polísia militár, sei ba sira na'in-rua nia ida-idak nia fatin, sei hasai hotu atributu sira ne'ebé sei hela ho sira pertense ba militár. Ikusliu, nia parte husu ba militár sira tenke kuidadu an, labele halo hahalok sira hanesan ne'e, tanba instituisaun F-FDTL sei la tolera ba aktu sira-ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.